Nini busaini mongkai. Hongchong Matilpura. Acha kaisa baira lengmani be kaisa titi. Kaisa baira lengmani जों जतन social media नुखा. Obono tei nini kuno protikya tang obo nung made mari bahai. Ang to buno kasin bu ang urjong kre bo ai bro tau ka tau sang boxing ko khair khan to siam tau. Emne nung made mari keno made mari nini busai ni ko. To kasin bu jaya urjong kre bu kasin bu. Nini busai be nini kuno problem de tong. Kre. Kuno problem kre. Obono tabok je nini busai na bodnam khaiye ar ka buri baicha samay tong ni samana obo bomote hai. Abo to mitha ko ung samani group to yamu sanai group to joto sungjani to tongo jamila ake sele umro akhi bok to sim bong sairnai Obo bakai nini kok abo nini busai na bodnam khaina bagai haike khaikena birti party rok khaida. Bahai. Birti party dik kha ada uide birti kha to brusia. Nam to kabe sudeni ja kono jabang teneri ja bok bros fika burung kha bok bro teneri kha siap. Atau kasih musuh jaya kasih jam kerja, bawa yang brok sih, jadi mana sih kasih ke brok sih, aku khair. ঠিক আছে হামবাই